amangana Monda no yo mobakongu mboyo mo impeach. It is okay. Inwae gasnere yo jerete na andi tiakunye kobisa ba MC gutumia chibesa chinyinge ntuntuli na acha nabwo impeach Monda no yo ino ni mu amochorete lakini ngoja kire senate tiri kuchwanja bochingo bwika no bwana gente kike goja senate no bwana ngota to impeach Monda nga naro chikanete kago kwani machogu mwabo buchara kyo machogu no yo mwabo karati kana ne gento kia obwaziri gose UDA gose what machogu no yo mwabo omweshimiwa Monda koumera na konywe chae na kuikaransa rasima baikaranse magoso taiyo ngamogoji kumu impeach ngakoba no problem inu mo impeach onde gendo kyo to kubakani gari ke mwalire chibesa ngochi moro ko mo impeach mwalire chibesa mwakanire chibesa bakongo mboyo senate nkiri kuchwete kya no buchara ekiga ekini banyete but this swali rinene ekiagere ekinkiri gotokosa ekikia mona nkiri gotokosa kya ntoke kanyete ntoke kanyete egento tutete toboririo mwana inchi okawaida ngai chibesa chiechi basa litire mogava na kualwete chi form ngai chire amangana impeachment twanchire ntunto bwa mechando kora aya ino kiagera ntomayete ngakitoko gionchora ni Monda tari kuchiande by the way aseta yago chi mokure igoro bakanse moye gu 500 moye gu milioni mogwe korukuru Nairobi Monda tari kuchiande genda mote ima arati abageze chibese chisane chike milioni 2 lakini Monda tari kuchiande moko murusi bosongo aseta iyo mokomoira beyond that unless basacha mbaiboiri Gusii Monda tari kuchiande akia Mungu na atianire Monda tari kuchiande njana bate mokomoira kolbosonga alina kabesa kalimwa itu chibese chisini ni morete ga Nairobi morenga Monda gochi because nki moko mubuni yakoba yege tukiamana motenga tara kora gasi kete ngasi kimuteta akora richi kiri gotenga omuga deputy governor akore gasi omugava na moire egasi omugava na matukaya no kurwania bakungu no kurwania ba CS inere muteta murisi akore murisi ta akora bintebyo bono moko mumani ngoko bangire kwimukirige na go hakegari yabarai bande ngoko bangire kubwa dichiguni buchara kiyo buchara kweli buchara ngiegera kini so intwe tutagire gote yaba ishimo ba MC bagende ase ground batebya abana inchi ngachi basari cyabakire omugavana nere bweka bwonchokane n'iki form ere bweka awonchokana ne round anda te yaba gusinga ichi bese cyaba bare chibese cyo na cyako aba MC which go impeach deputy governor abone chitajiri lakini dodo kumanya ngaichi beza cyo mwana inchi chire egento bako niyo Monda grounds batebe tari kero nkorigire libuye bagotenga tari gokora gasi na governor gasiki Monda agoteba iga onya ni chibasa mutade koenda na uchia baibori na ari tayari kokochiesi moyenane lakini nchiyo muraena na mwa chibese chimu arusirie mwachire ko graba MCA bakeigo banya gukwane bintebe so we want to tell aba ishimu bonse ko chakire mu governor